sisi wethu akekho under iashwaganda mhlawumbe because uyaniva nje nirasile 30 June lisuku olukhulu 30 June lusuku olukhulu nibhizi nithi niloloni anilolini hey bafethu ukhole ngqondweni ukuthi hayi njengoba nibhizi nje uvele nje yena wazithorela out of the country thetha nani nje useBotswana. Hayi bo bafethu uthe efika eBotswana apho hayi nyabazi ngaba Botswana okulenyane bafike bamgidela into bafethu awutesuka apho bafethu hayi bona iphepha seke jive khona mina ndiyaqala ukumbona yaze jive ncamncam nje yena engathi nje uyajive ingoma zomjive ngeke bake yazijivela okanye ke kumbone enza lanto yakhe akazabu uyayenza okanye acimba uyayenza engqondweni yena xa kuculwa ezeza ezespolitiki hayi pha beke jivele ezijivele kayo nabani nepresident yakhona kwelacala ubona ba ingxaki zakhe uthe nje zazishiya apha eSouth Africa wanizashiya next door uyambona nje ba akanazo nje ingxaki nje ezipha kuye. Okay bafethu ngizakhumbula mos malunga nala case kaMazwi ne uMazwi waseFosloras lo wayelahlekile kwaze kwangathi kusolwa abantu bokufika ngongathi ngabo abaye bamthumba phansi komcimbi okwenza ke phofu ba enesiphaza shop nani after ke wafumana ama threats prior hayi kubonakala ngathi oxola nabo ke nophakela umthakathi baphinde bahamba bayomvelela batsho ke bathi ayino imeko yakhe noko kubonakala ngathi ubheteri kakhulu zobe sitsho into ba angafakelwa nje pressure yena ncama kodwa nje hayi imeko yakhe ibheteri. Hayi bafethu beza nenye into ngoku bathi bathe besiya police station eFosloras bafumaniseka into ba hayi man bokune meeting ibikhona pha abantu bokufika namapolisa bathe xa bezama ukusabela ba ithini lento kwadvela into yoba bezi stakeholders zakhona zi-stakeholders zabo eza ngaphandle so zithini ziligali okanye hayi bonakala ngathi kwa ezo stakeholders abathi amapolisa zi-stakeholders noba ke kulo meeting leyo hayi bekho sho noba zi-documented kwazona okanye azikho documented zilegally okanye azikho illegal but nje ikhona into abayivezile kubonakala ngathi amapolisa wethu wewe-meeting nabantu bokufika sithetha kwicala laseFosloras. Siphumeni apho bafethu sesebhizi phansi kwalo mcimbi we-30 zikaJune bafethu kuthiwa amaSamaria angcwele ndithetha ke gift of the givers ade afika kwaba bantu abayabo kufika aba bebekhempe kulanda wabakhempe kuyo ke babasela ke ngathi nje into ezifudumele nje ingubo nokudla nento nje nyana zokugcoba nje babasele ke lonto kwakhona interview wayo khona apho bafethu bathi hayi ukhona umcimbi ngathi uvelile ingathi kumele into bakuza verify ama documents wabo because ngathi bathi abanye ikhona into eyavela ne phofu mthindithi ikhona into eyavela ba ugovernment wethu ke uthi nje uzawufuna into bakuverify into ba ingabe bona bakhona ngokusemthethweni kwalapha eSouth Africa na so kwakhona ke into ethi bakhona bahambile ubabe izawufuna nokulungisa umcimbi nokwenza nokuwenza ama photocopy for ugovernment wethu kwenzela into ba nabo bazosheka into ba ne originals zabo bakazi into ba ugovernment wethu abe nama photocopy since sebesisabela ubuyela endaweni zabo. Man ithini indaba yokwenza ke ngoku nokuhamba okuna hayi bona bafethu bathi abangxamanga ne enye balindele into ba ugovernment makaze abe uyaphendula but nje hayi abazuphutha pressure even na kugovernment bafuna nje into ba makuverify nje i-documents zabo phofu ke since kuthethwe ngomcimbi wokuverify bakhona abanye ababonakale besuka kwakulanda caba nje inoba bathi yabona ke lo mcimbi ngathi asisawuqondi ncama so bahambile ke pha so bahamba besithi phofu behamba besithi bafuna ukwenza umcimbi wokwenza namakhophi but bathatha nje ixeshana bebengekabuyi so asiyazi ke noba bezawubuya okanye bengazobuya bafethu imbi lento enye ndinayo into ethi sekungathi sesingaba careful because ngoku niyabona into baseningene kukumcimbi onzulu othi we are now up for war. I don't think nababa bantu they will just surrender without ukuresista bazawuresista and nabo they will fight ngendlela abacinga ngazo bafethu imani ithetheka lento yoba let us do away ngokumane sithenga apha ku my friend bafethu yenye yendlela leyo abazathi basichane ngayo because sizawuthenga sidle baqhebe ngathi kancinci. The other thing that crossed my mind bafethu yazi kwezindawo ne even amakhosikazi wakhona aya ke nini afundisa ukusebenzisa into ashingana ezi
Yazi even if it's not now iyafuna lento into yoba ingathi South Africa usengaqina nje inoko siqina imiqolo bafethu sambeni siyofunda because you can only imagine what would happen ne because ifana ngoku iyangixhalisa mina lento yabo yokudibana pha kungasukuthi babethiwe kwezindawo bathi hayi sibaleka because sibethiwe nana kuba nje beremindwe ngomcimbi onokwenza ne30 babona lwaba babalekele pha bafethu. What if they are there because bafuna ukwenza ama caucus meetings wabo? What if they are there because bafuna basendaweni eyi1 bakwazi into yoba baplane kakuhle into yoba sizawukwenza njani? Ke into endiphansi kwanomcimbi ndithi omama bakumanye amazwe bafethu bayafundiswa into ashinganasebenziswa njani. You can only imagine into yoba otata bethu kwelicala, meaning ngithetha ngobhuti bethu ngeinsizwa zethu ngabafana bethu kwelicala eli, if they were to let their guard down because bezabe bebona omama bateta abantwana nani bafocus emadodeni hayibo bajike omama bakhipha inkalakatha zento kube ngututututututu. So those are other things that I think as South Africans we need to sazi because bona basike sive kuthiwa bona bane-military ntontoni zabo banama camp wabo nje apho kusenziwa khona kunini nive kuthiwa kubhastwe izinto apho kufunyenwe khona imiphu kufunyenwe ntoni xa uthi niyasabela hayi ngabantu bokufika. So kungenzeka into abantu bokufika sebenexesha bafethu bezitrainer bona for le mini. So ithi into it is either the 30th of June which is on my birthday or never. Andiyazi thi ndigqithisa nje umlayeza phansi koba ke ndimane nje ndingumntana nje othumekayo mane ndithunywa kuthiwe hayi usungathi ngoku awusingathi mntana se-South Africa. Masibongeni bafethu sengathi President Cyril Ramaphosa angawuvula umlomo wakhe kuyonakala. Fika la police station into engimangazile ukuthi ngifika la police stars kumele sihlanganele la sithola a lot of these tuck shop owners baphuma la police station masibuza bathi they had a stakeholder meeting, and I'm asking myself ukuthi how does the SAPS then hold a stakeholder meeting with people that are not operating legally in this country, who are operating spaza shops and indlela yabo yokuthi bafike la kungasindlela yebusiness. Phela mabe indlela yebusiness mabasikhombisa ukuthi bahafeva la ma5 million who are supposed to be given to the country as a symbol of saying we are coming to do business. This is what we are pledging to the government. So, young disturb kakhulu ukuthi our SAPS is calling the very same people who are responsible for the kidnapping yakamfowethu as stakeholders. Ngakho bengibuza ukuthi mangabe they are stakeholders kusho ukuthi they must call zonke igebengu and become stakeholders of SAPS. It's very painful. It's totally unacceptable. We won't allow this to happen. So like at la Vosloorus police station, we are happy with ululeme, but sizoqhubeka sisebenze. But lento ukuthi ama stakeholders wama tuck shop kubela abantu who are not even here for that, who are operating illegal spaza shops, ayangeke bafethu. Manje siqale sinuke namakhwapha. But angeke stop ukusebenza sonze sure ukuthi lento sifuna ukuyi-achieve sayi-achieve, umnotho wabantu abamnyama buyele back kwabantu abamnyama, spaza for locals.